Esaki ta e konklushon ku por a nota den un karta pa Komishon Permanente di Relashonnan di Reino den Tweede Kamer, kaminda Sekretario di Estado Alexandra van Huffelen a kontestá diferente pregunta riba e situashon di transporte médiko di pashèntnan entre Sint Eustatius i Saba pa Sint Maarten. E komishon tabata skèrpi den nan preguntanan indikando ku aktualmente ta transportá pashèntnan den un avion ku no por ni karga un kaha di morto na un gastu bastante haltu en bes di usa un di e avionnan mas grandi di e kompania Winair. Señor Van Huffelen a indiká ku promé ku e pandemia e ministerio di VWS tabata tin un akuerdo ku Winair pero ku e pandemia e kompania tabata tin difikultat finansiero i esaki a resultá den kanselashon di vários ruta inkluso e fleksibilidat pa transportá pashèntnan di diálisis. Vários pashènt mester a sea keda na Sint Maarten òf pasa un gran mayoria di e dia wardando nan vuelo. El a indiká ku e ta konsiente di e situashon, pero danki na e avion chikitu por a garantisá e kontinuidat di vuelonan spesial pa transporte médiko.